Websong bahai tongmai norokni bagwi tini haino hai Kokborok bai explain video tubui phaikha. Hwnkhe tini hwnkhe TDP tei TDPHA NEP 2020 rokni exam routine riwi rikha. Bo salmarini simung exam wngnai, amorokno ang tabuk nokno kaham khe explain khlaiwi khwnarwnai. Norok soyasak naiwi tongdi o video no. Oro joto semester ni no rijak tongo, one semester NEP, third semester NEP tei one semester TDP, third semester TDP tei five semester TDP. Norok naiwi tongdi o video no soyasak. Norokni exam start wngwi thangkha. Hwnkhe norok naidi, norok jodi no mo routine no kaham khlaiwi nainani muchungwi tongkha hwnkhe, chini kaisa WhatsApp channel tongo, Kokborok Explain Video WhatsApp channel. O WhatsApp channel ni link description o riwi rwano, norok ah jaga thangwi abono download khaina hadi ah PDF no. Jotono no hambai, hwnkhe next video ma laisinai.